seperti ini ya teman-teman. Halo teman-teman, jumpa lagi dengan saya Maskot ya. Untuk kesempatan hari ini teman-teman ya, kita mau menjerat burung lagi, atau memperangkap burung, atau menjebak burung. Nah, untuk sistem jebakannya kali ini menggunakan kayu dan alat seadanya yang ditemukan di lapangannya teman-teman. Mudah-mudahan untuk sore hari ini ada hasilnya ya teman-teman. Oke, tanpa berlama-lama langsung saja kita menuju ke TKP. Terima kasih. Ini harus seperti ini ya teman-teman. Untuk kunci picunya teman-teman bisa lihat. Untuk pemberatnya saya menggunakan ini ya teman-teman, sepatu bekas yang sudah tidak terpakai. Sebenarnya teman-teman bisa menggunakan benda lain yang berat ya, seperti balok kayu atau batu untuk pemberatnya. Tapi saya di sini karena sebagai contoh adanya benda seperti ini, maka saya akan gunakan benda seperti ini ya teman-teman, sepatu.
Untuk cara kerja seperti ini mungkin nanti ya teman-teman. Ini ketika burung ke sini dan menginjak picu ini, maka otomatis akan terjerat seperti ini. Nah teman-teman, berhasil satu lagi ya burung tekukur untuk sore hari ini dengan menggunakan jerat tali seperti ini ya teman-teman, menggunakan sepatu. Oke, tunggu video saya selanjutnya ya teman-teman, mudah-mudahan bisa menghibur video pada hari ini ya teman-teman. Terima kasih banyak yang sudah menyaksikan video ini. Semoga sukses selalu, dipanjangkan umurnya, dimudahkan rezekinya, amin. Sangat cantik ini ya burung tekukur ini ya teman-teman. Oke, mantap.